Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dhaktor Wakas sáb entekal óiye dé aziya 29 tarík cúkkurbar, 2022 Eprilor. Pennsylvania thaim mazé 3 minitor mazé íbaye entekalor thaimor mazé nas ókkolóre añáttu bicí ham roói giyói. 10 Rohingya, Rohingya, úda Rohingyar ham bicí táai giyói, bicí kissú ham táai giyói. E hotá yián bana zikir gorí gorí táikkil Dhaktor Wakas sábe. Nas ókkolé pablik zettó tegana goijjé tará giyé, héñtte nas ókkolé hoódde Rohingya hoódde cis íba, añára de ki hoói no fari, íbaye bana Rohingya, Rohingya zikir goijjé, hotá yián dase nasor zoriya koume fúinne. Tóile bekkúne híballá dua goríba, Allaye zodi hoiyate raké. Toi din yián bicí kimoti din, Allar mazé kobul gorouk Allaye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.